J'ai cliqué sur cette vidéo juste parce qu'il y avait le mot chat dans le titre. Et là maintenant, vous êtes en train de vous dire « Ah mais non, comment elle m'a trop cerné, c'est abusé !» Bon, entre nous, moi aussi j'aime bien les chats. Et même que parfois, seule dans mon lit, le soir, je regarde des trucs comme ça. Ou comme ça. Et je me dis que la vie mérite vraiment d'être vécue. Malheureusement, on a beau croire qu'avec notre chat on forme un couple sain et équilibré, c'est faux. On ne vit pas avec notre chat, on vit chez lui. Et en voici les irréfutables preuves. Preuve numéro 1. C'est lui qui choisit la déco de l'appart. Lorsque tu te mets en concubinage avec un chat, tu peux dire adieu à certains objets de ton mobilier, comme ces jolis rideaux de satin, ce canapé en soie sauvage, ou même ce fauteuil dans lequel tu n'auras désormais plus jamais le droit de t'installer confortablement. C'est logique, ton chat passe plus de temps dans ton appart que toi. Il est donc normal que ça devienne davantage sa propriété, même si son sens de l'esthétique peut laisser un tout petit peu à désirer. Non mais je déconne en plus, franchement j'aime bien, ça va. Preuve numéro 2. Tu n'as jamais le droit de faire ce que tu veux chez toi. Après une dure journée de labeur, quand tu reviens enfin dans ton doux foyer, il peut t'arriver naïvement de croire que tu t'installeras dans ton sofa, les pieds devant la cheminée, sirotant un scotch serré, tout en lisant un recueil de poésie sur fond de Schubert, alors que Misty se prélasse dans ce décor propice à l'épanouissement intellectuel et au bien-être. Et bah tu peux te gratter. Quand tu rentres chez toi, il faut lui filer à bouffer, le caresser, le coiffer, le caresser encore, jouer avec lui, le coiffer, jouer à nouveau avec lui donner à bouffer, nettoyer sa merde, jouer avec lui, le caresser, te faire griffer. Et si tu envisages de zoner tranquillement sur ton ordinateur, c'est que tu as oublié que le clavier était aussi son lit. Preuve numéro 3. S'il est de bonne humeur, tu pourras peut-être dormir dans ton lit. Ton chat a beau mesurer 80 cm, il aime squatter ton lit dans une position qui exclut ta présence physique. Ou alors, uniquement recroquevillé en position fétale sur l'extrémité du matelas. Merci petit chat trop généreux. Le plus simple, c'est donc que tu squattes le canapé, sauf bien sûr s'il a décidé cette nuit-là de squatter aussi le canapé et de préférence sans toi. Dans ce cas, ce qu'il y a de mieux à faire, c'est encore d'aller dormir chez des amis ou de louer une chambre d'hôtel pour quelques nuits. Mais attention, il faudra pas oublier de revenir tous les jours pour le nourrir, le caresser, jouer avec lui, le coiffer, le caresser, le nourrir, te faire griffer. Preuve numéro 4. Quand il miaule, tu rappliques. Mais quand tu l'appelles, il s'en bat la race. Cet enfoiré de première n'a clairement aucun sens de la reconnaissance et de l'amour inconditionnel que tu lui portes. Toi, tu es un peu comme une mère alerte, sensible au moindre son qu'il produit, en partant du miaulement classique à l'espèce de bruit chelou que font les chats pour faire genre ils miaulent pas, alors qu'en fait si, mais c'est encore plus dégueulasse. L'inverse est moins courant. Tu peux siffler, chipper, crier, rôter, dégueuler. Il ne se passera rien. Le chat te laissera seul dans le silence de ton humiliation, en piétinant ton honneur avec ses petits coussinets trop choupinous d'amour. Preuve numéro 5. La durée de ton sommeil dépend de sa volonté. Ton rapport à la nuit change beaucoup quand tu vis avec ton chat. Quand tu vis chez ton chat. À commencer par la durée de ton sommeil. Jusque-là, tu pouvais encore t'accorder des grasses matinées tranquille ou pépouze. Ça, c'était avant. Déjà que tu n'as pas la place pour dormir dans ton propre lit, il faut en plus qu'il te réveille dès que sa sieste est terminée. À 4 heures. Puis à 5 heures, puis à 6 heures, et puis c'est 5 minutes avant que ton réveil ne sonne qu'il décide finalement de se replonger dans un sommeil profond. Trop choupi. Donc si tu pensais avoir un chat à la place